Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ, itu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, itu Ẹdo ni rre owa vbe Ẹdo, Ẹdo ne ọ ba ye, itu Ẹdo ni rre isi, isi vbe otọ Nigeria, isi vbe otọ Africa, isi vbe otọ ẹvbo ebo, isi vbe uhunmwu otọ agbọn hia. Itu eniwanrẹn, itu igbama, itu ihọnrre. Wa hia fẹ, wa bẹdẹ nẹ o, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota. Ma vbe kpọnmwẹ Osa ghi ma vbe do sẹ ẹdẹ nẹ. Ẹhẹn, ẹghẹ vbe sẹ o ne ima vbe do ya tọ vbe Ẹdo. Ne ọ sẹ egbe ẹre na, ọre ibude, ibude ọghe Ogiohọnsa, ibude ọghe Ogiohọnsa. Ọ tie ẹvbo hia rre o, ke etẹn, ke ọse, ke orhuan, vbene iran hia la rre o, ne a tota, ma vbe te ne ọ sẹ egbe. Wa mwẹ ọkun na, u mu rhie tie ọmwa vbe ba egbe. Wa bẹ emwiukpo, Isẹlogbe, ogbe Isẹna. Ẹhẹn, ẹre na ọ ghi re ẹdẹ ne okiekie, ima do ya ru ugie na ọghe Ẹdo, ogha orhiọgbẹ na, vbe ọghe ukpo na. Uza ne ọ dee, ukpo ne ọ dee, a ghi vbe ye, ukpo ọgbọn, a ghi vbe ye vbe ẹtin Osanobua. Emwi ne ima ta dee kẹdẹdẹ a dee, ma ta fo ẹre na, ne ọ kan kpa, iwinna ukukọmu. Ẹre na ma khian ito kiekie ẹre. Wa hia tota o na do idugie. Welcome everyone to our presentation today. Is to be a pastoral counseling, an hour devoted to pastoral counseling. We have been dealing with the topic of child raising for the past 3 weeks. Today, we're going to put a finishing touch to it, for child raising. That will be the last topic for the year. After today, next Wednesday, to be, by the grace of God, to be in the new year. And the new year will come with new topics and new dimension. So today we welcome everyone and we say Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you all. All people of all nations, all races of the world. We thank God for bringing our eyes to see another Christmas. Merry Christmas to you. And at the end of today, we're going to say Happy New Year to everybody, because today is 29. Remain two more days to enter into the new year. Ẹdo hia, wa Isẹlogbe o. Ẹdo hia, Isẹlogbe, ogbe Isẹna. Ogbe Isẹna. Ne ẹvbo Isẹna dee, ukie emwiukpo ne kherhe a dee ima do. Ẹhẹn, oniẹn, ukie emwiukpo nọkhua ẹ ya vbe a do. Ma ghẹ ta ẹmwẹ ne ima ta nẹ na, ma rẹn gbe ọbe emwiukpo ne ẹvbo hia. Ẹhẹn, Isẹlogbe ọghe emwiukpo ne kherhe ẹ i ma egbe na, ne a ya suẹn. Osanobua vbe wẹ na, u ma vbe do sẹ ẹdẹ nẹ, ma vbe kpọnmwẹ o. A rhie erhunmwu gie Osa ne ima ya suẹn o. Let us pray to start. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Almighty God, our Father, we assemble here to do that which pertains to our people, our culture. We thank you, God, for the privilege given to us. Above all, that thou hast protected us, thou hast spared our lives to see this day. We are grateful, O God. We come to discuss. Help us to learn. Help us to learn the great things of life, that we may advance in that path of direction. O Lord, bless this program. I pray in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Nọyaẹnmwa Osanobua, Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Uwẹ sẹ ne ọ vbe rhie ima sẹ ẹdẹ nẹ. Ukpo rrie ne ukpo vbe rre. I ya khara wẹ na te hia. Oghodua ne ogie. U na vbe rhie agbọn ima sẹ ẹdẹ nẹ, ne ima ghọghọ, ne ima kpọnmwẹ yọ. Ẹ na ghi okiekie ọghe ukpo na vbe ne ọ kan ogha rhiogbe na, emwi ne ima ru mwa. Zẹ ne ọ de ukpo vbe a ghi vbe ye vbe ẹtin ruẹn nẹ, Osanobua ne Oghodua. Ma họn ẹn nẹ, ma gọn gie ẹre dee nẹ, ra wo gie ru ma vbe sẹ o. Deba mwa ne ima vbe ru emwi ne a vbe ya yin vbe agbọn na ne ọ rhie obọ ne ima. Ẹdẹ nẹ, kevbe ẹdẹ hia fẹfẹfẹ ne ima ru na, ọghe ne ọ ghẹ do ghe wi ẹre nọ. Osanobua ne Oghodua, emwi ne u kpasẹ ye ne u rhie afiangbe yọ ma, ẹ gi ima gba ku ọkan. Emwi hia rre obọ ruẹ o, wẹ ọ yan agbọn, wẹ ọ yan ẹrinmwi, wẹ i khẹ emwa ne agbọn hia fẹfẹfẹ. Wẹ emwi ne ọ khian mu otọ agbọn hia fẹfẹfẹ. A miẹn emwi ne a mu lẹ do Osanobua. Udazi ne baba ye, u yọ wẹ o. Fiangbe ẹdẹ nẹ ne ima kevbe ẹdẹ hia. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ, wa hia wẹ isẹ o. Isẹ, wa isẹ rhogbe. Wa isẹ rhogbe. Rhogbe isẹ nọ. Pastoral counseling. Pastoral counseling hour. Ẹghẹ ibude ọghe do ẹre na. Ibude ọghe Ogie Ohọnsa. Avbe team na ghi rre, ma gbe ọbo khian ne uwa o. U rre evba ghe, ọga Osayamwẹ Ẹsewi, ọbo khian o. Uwa ka rre ẹna. U rre evba ghe Glory Iyamu, ko yọ o, ọbo khian o. Ẹhẹn, a rhie eha vbe rre obọ nọkpa iran vbe ghi mẹ iran vbe dẹghe mwẹ. Ma rẹn dẹghe a ru uwa. Ẹhẹn, ọ ikpia bọ a miẹn ọre ikhuo ma khin, u yọ Osanobua, ne ọ ghẹ do ya wọ ẹre hia khin. Ẹhẹn, ma vbe ghọghọ yọ o. Wa tie ẹvbo vbe rre o, ma ma he bun sẹ o. Ẹhẹn. Emwi ne a guan ka ẹre na, our topic for today, the business of raising children, part 3. The business of raising children, part 3. We have dealt with part 1, we have dealt with part 2, and today is part 3. And today will be a finishing touch to it all. All right. Ukaẹmwẹ, ukaẹmwẹ ne a guan ka ẹre na, ọ iwinna ọghe ukokọmọ, papa ne ogieha, iwinna ukokọmọ, papa ne ogieha. Ma ka guan kan nẹ vbe ẹghẹ okaro, ma vbe guan kan nẹ vbe ẹghẹ ogieva. Ẹ na ghi ẹdẹ ne okpogieha ne ma ya guan kan iwinna ọghe ukokọmọ. Iwinna ukokọmọ, ẹ ne kherhe, iwinna ne ọ so mi nọ. A ma dọlọ ni yi, a dọlọ ẹre. Ẹ i na kpe ikugu ẹre, rhunmwuda ọkpa emwi nọkhua ẹre nọ. Ọmọ lọghọ na koko. A ma sẹtin koko ọmọ, a i sẹtin si iwinna koko a. A i sẹtin si ẹvbo koko a. Ma miẹn. Ẹhẹn, ẹ na ma fian fi. Ẹhẹn, ọghe okiekie ẹre. Wa hia bo khian o, wa tie Ẹdo ni kẹ rre. Ẹhẹn. Ọ wa kpa ba din wẹ ẹvbo vbe bun vbe a vbe guan kan uhunmwu emwi kpataki vbe dia na. Ẹhẹn. What is God's word for today? Because we are pastoral counselors, we start with God's word for today. God's word for today. Watch it. Fathers, do not provoke your children, lest they become discouraged. It's found in Colossians chapter 3, verse 21. Fathers, do not provoke your children, lest they become discouraged. That is the word of God to us. You cannot beat the word of God. Do not provoke your children. As you raise them, as you help them, as you lead them, as you support them, As you stand by them, do not provoke your children. We know you have authority over them. We know you are parents over them. We know you are trying to help them. You are trying to bless them. But while you are doing that, the word of God says, do not provoke your children. Children can be provoked. They are human beings. Let us not do so. Let us heed the word of God and be descriptive in the way we deal with our children. If you provoke your children, what you want to help them do, you will not get there. They will not even understand. So they need not be provoked. There is a way of doing everything that it may fulfill, it may reach the goal that you want to get to. If you provoke your children, you may not get to that goal. So we need to be careful how we deliver protection, provision, leadership for our family, especially our children. The word of God has spoken. Colossians 3:21. Iruẹmwi ọghe na, iruẹmwi ọghe na, ọghe na. Ọ wẹ, ebe ne ọ huanrẹn nọ, ọ wẹ, erha, wa ghẹ ye ohu mu ivbi uwa ne iran ghẹ gbọn gbuan. Erha, wa ghẹ ye ohu mu ivbi uwa ne iran ghẹ gbọn gbuan. Ọre ebe Colossians, uwu 3, uviẹn 1 yọn gie. Erha kevbe iye, ebe ne ọ huanrẹn khare wẹ ne uwa ghẹ ye ohu mu ivbi uwa ne iran ghẹ do gbọn gbuan. Ẹmwẹ ne ebe ne ọ huanrẹn tae, ebe ne ọ huanrẹn tae, ọ kọnkọn o. Emọ ni ma gba oghe, emọ ni ma su, emọ ni ma koko, ma rhie evbare na, emọ ni ma khuikian ga, emọ ni ma ma emwi ẹmwẹ agbọn. A ghi mwẹ vbene a ya ru ẹre hẹ o. Ẹ wa re vbene ima gualọ yi ọkpa, a i ru ẹre vbene Osanobua gualọ yi. Rhunmwuda vbo, emọ emwa na gbẹn iran vbe khin o, iran rhe ibiẹka. Emwa na gbẹn iran vbe khin. A ghẹ ye ohu mu iran. A gha ye ohu mu iran, egbe wa do wẹ iran khuẹrhẹ. Emwi ne aro na ma iran re, iran ghi rẹn. Emwi ne aro na gi iran re, iran ghi yo. Iyobọ ne aro na rhie ne iran ghi si iran egbe. Imudia ne ima mudia ne iran, I mwẹ emwi ne ọ de mu odaro iran. A i ye ohu mu emọ ne iran ghẹ do gbọn gbuan. A gha ye ohu mu emọ, emọ iran do wa lẹ ne ọmwa, iran ghi ke ọmwa yọ, emwi ne a ghi ta iran ghi họn. Rhunmwuda ọnii, asu ne aro na su emọ nii, iran ghi ma su nii. Oghian do aro, iran do khin takhun yo re. Ẹghẹ ne iran, oghian do gbọn gbuan, iran ma he khian kpirri, iran ma he khian umumu. Osanobua wa emwi dan o, isẹ. Wa hia wẹ Osanobua wa emwi dan. Sokpan ma ghi fẹko. Vbene ima ya gba ọghe ivbi ima, vbene a ya gie odẹ ma iran, vbene a na erhunmwu ne iran, vbene a ya rhie emwi ne iran gualọ ne iran, a ghi fẹko a ye ẹwaẹn ruẹ. A ghi ye ẹwaẹn ruẹ. A i ruẹ ọghe ọghọ, a i ruẹ ọghe uyi, a i ruẹ ọghe itohan, a i ruẹ ọghe ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ọ kevbe ọ gha hu ẹmwẹ ọmwa, a ma na ru ẹre vberriọ, ọ i lipe fua. Ọ i lipe fua. Ẹ gie lipe. Ukoko ọmọ ne u ho ne ukoko ọmọ, ẹ gie lipe ye ọvbọ obọ. Ẹ gie lipe ye ọvbọ obọ. Emọ ne u ho ne ukoko ghi iran gha ma nuẹn. Isẹ. Iran gha sẹ eke ne u ho ne iran sẹ. Isẹ. Emwi keghi ghẹ gba iran hin obọ ruẹ rre. Isẹ. Iran ghẹ bibi avbe agbọn. Isẹ. Iran ghẹ gbọn gbọn avbe agbọn. Isẹ. Iran ghẹ khin takhun yo re. Isẹ. Iwẹ gha ma nuẹn o. Isẹ. Ẹdo, wa wẹ isẹ o. Isẹ. Ma miẹn ima nẹ do, emwi nọ rhie ima sẹ emọ na gba oghe ẹre agbọn na. Emwi ne ima ghi lu ẹtin lu egbe ye igho levbi ya fẹ ya ru gberra, vbe na vbe ya gba ọghọ ọmọ ẹre agbọn na. Ebe ne ọ wan na khama ima wẹ ma gha ruẹ, ma i fẹko ruẹ ẹse o, ma ghẹ tua ẹre egbe, ma ghẹ rhia ẹre rua, ma ghẹ gie kulo ye ima obọ. Ẹhẹn, rhunmwuda emọ ne ọ kulo ye ọmwa obọ, iran do fan fi ore, iran ghi rre owa, iran ghi rre odẹ. Okiekie rre oghian iran do gbọn gbuan. Osanobua na gie ivbi ima gbọn gbuan o. Emwi ne ọ gbọn gbuan, ọnii emwi ne ọ ma i ga. A te mu ẹn ya kẹ wẹ na lẹ, ọ ma i ga. Ẹ i re ne a ma le, ẹ i re ne a le, ọ ma i ga, ọ gbọn gbuan. Ma miẹn. Ivbi eso, emọ eso rre vberriọ. Emọ eso, iran gbọn gbuan. Iran gbọn gbuan. Ọ ye vbene iran ma i khian kperhu, iran ma i khian umumu, Osanobua wa emwi dan o. Osanobua wa emwi dan. Ẹ i te rhie iran vbe iran ma te hia, sokpan ọ ma de fiọ. Ne ima ru, ọ gha de fiọ ne ima o, isẹ. Ma nẹ do, ivbi ima gha vbe ma iran do ma, evba ma iran vbe ma sẹ ima, isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Isẹ logbe, gbe isẹ nọ. Okay, let's go to the topic. The first thing we want to know today is that there are different kinds of parenting, taking care of children, that's parenting. Okay? Taking care of children is not an easy thing. And there's just not only one way in the whole of this world that we can take care of children. There are different ways, different styles of taking care of children. So some style that they use in South Africa may not work well in North Africa. Some style that they use in America may not work well in Australia. Some style they use in China may not work well in UK. That is how it is. So it is our responsibility as parents and as guardians to learn the different styles of raising children. After we have learned the different styles of raising children, we can now choose the ones that are good for us. Okay, I want us to know that these styles we want to discuss now, these are not the techniques, so these are not the methods, o, but just the styles. After we have discussed the style, we come and discuss the methods, the techniques. Just go into the detail of how to follow children up every day. Okay? All right. So, three parenting styles. Three parenting styles. We got this information from the web, from internet, from the archives, WebMD archives. That's where this information is coming from. They're not my information. We did by research. We went into how these things are done, and we found this out, and we want to share them with you. Okay? One is the authoritative, I mean, sorry, authoritarian style. There's a style called authoritarian style. All right? Two, there's a style called the permissive style. Permissive style of raising children. And three, there is the authoritative style of raising children. Authoritative style of raising children. So there are three styles. Some psychologists, they say there are four, but I looked at them and say, I think that these three are okay. These three, okay, of styles, different styles of raising children. We'll go into the details later, but let's look at these styles, what they mean. The authoritarian style. authoritarian style of raising children is popular among some people. They believe that they have the authority. It is what they say that can be done, nothing more than that. Because they have the authority to raise the children. They tell the children, they push them to a corner and tell them, look, that they are the one who have the authority over them, over the children. The children have no say, they have no suggestion, they have no refusal of whatever they are told. That is the authoritative style. And I can tell you that that is the style in which I was raised by my parents. I had to listen to everything they said. They were the authority. I could not talk where they were. I could not object to their suggestion or their orders. I just had to believe, yes, sir. Oh, yes, sir, Baba. That is the authoritarian style. If anything goes wrong, they don't mind. But the thing is that they don't let anything go wrong. They are very keen and focused on what they are delivering. The second one is the permissive style. The permissive style is the style where some people, they let their children do what they want. They let their children do what they want. They permit them to do what they want, and they say the children, they will learn. At the end, they will learn. Yeah, they will experience. Experience is the best teacher. And let them, it's okay. That's the permissive style. Some people don't really care about their children. They don't ask them what they are doing. They don't ask them where they are going. They don't ask them their performance in school. They don't ask them why they are not properly dressed. They don't care or ask them why they ate dinner or they ate breakfast. No. They say they know what to do. They can eat if they want to eat. If they want to eat, I can't force them to eat. That attitude, some people have it. And people do it. It's not that they hate their children, but they don't just have the zeal, the zest to follow up their children and to tell them how to do things. That is the permissive style. Maybe as you are listening to me, maybe that's your style. That style cannot be allowed in certain cultures. There are certain cultures, like the African culture. If somebody is using that style, the whole community will condemn the person, the parent, for doing that style. He say, "You are not taking care of your children at all, at all. You don't even talk to them. Is that what you are? Huh? You let them do what they want to do. Huh?" They will even curse the parents. They will not allow the parents to do that. The parents must be forced to go and use the authoritarian style, or the one I want to discuss now. But the third one is authoritative style. Authoritative style is very close to the authoritarian style. Authoritative style is the style where the parents or guardian, they stay with the children. They provide them with learning. They are teaching them, but they tell the children that they are here to teach them, and they are not the one to teach the parents. So they have no room for questioning or objecting. No. They will stay by them. They will provide for them. But they will tell them that they are the authority. They are the one that is leading them. They know better than them. They are older than them. They have been in this world for 100 years. So you, the children, you don't know anything. Keep quiet. You see it? They are authoritative. They want to make sure the children succeed, but they must succeed under their own direction. Under their own direction. We see some of these parents, they guide their children into some specific vocation, work, or profession. They tell them that is what they want them to learn. They tell them, well, that's what they want them to become. And if the children say no, they don't like that, they say, "No, shut up. We are here to guide you. We are here to tell you what is right. You don't know nothing." You see that? Okay. So that is not, it's different from the authoritarian, which says nobody has a say here, I'm the only one, nobody has any objection. In their own case, they will be there to work out some alternatives. As they work out some alternatives, but they are going to go by their own decision at the end. All of our brethren who are coming here, I greet you. I greet you, Andre Amato. Yeah. And then our brother, I can't quite read your name. Okay. News NC site.site. You're welcome, brother. You're welcome, brother. And then we have Osamen Yobo. Osamen Yobo, one of Holland. You're welcome, madam. Sister, welcome. God bless you. Okay. So these are the three method, not method. These are the three styles of raising children. Okay. We are going to go into details later on. All right. Ukoko ọmọ. Ukoko ọmọ na koko. Ukpemwi nọkpa nọ, sokpan ọ vbe mwẹ vbene a koko ẹre hẹ. Eya wa ọkpa. Avbe ebo ni gbẹnnẹ emwi iran do gbẹnnẹ emwi iran miẹn otọ ẹre wẹẹ, aro eha kpataki ẹre wa mobọ ukoko ọmọ na na kha na. Aro eha ọghe ukoko ọmọ. Ma na ya miẹn obọ eke ne ebo na gbẹnnẹ emwi ye ebe na tie web. Ẹhẹn, ema na da miẹn eke ne ma ta na. Odọ ne ima na miẹn viọ ladian o. Ẹhẹn. Eha a wọ khin. Vbene ima ya koko ọmọ, odẹ eha, aro eha. Ne ọ ka rẹn, ne ọ wa khama ọmọ wẹẹ, mẹ, ọ mwẹ asẹ vbe egbe ruẹ. Ọnii ọre ka. Emwa eso wa rrọọ, iran wa khama emọ wẹẹ, irẹn ọ asẹ, eyọn erha, eyọn iyu, eyọn asẹ vbe egbe ruẹ, ẹdẹdẹ guan hiehie. Mẹ ọ biẹ, emwi ne imẹ ka ru, wa ru, wa ru. Ọvbokhan ni ọ yọ o, ọ ma yọ o, ẹ o. Emwi ne ọ ru ni, ọ ma o, ẹ ma o, ẹ o. Sokpan irẹn tae nẹ, irẹn ọ mwẹ asẹ vbe egbe ẹre. Ọ ya ne ọdọ, ọ wẹ sokpan iran mwẹ ọdọ ni. Ẹ mwẹ asẹ ne egbe ẹre ne ọ ya tobọ ẹre zẹ ọdọ rre, ẹ o. Ọ wẹ ne ọ wẹ iwinna, ọ wa sua la, ọ wa sua uhunmwu la, ọ ma rẹn, irẹn rẹn. Ẹdẹdẹ, a i de te uhunmwu eke ne ọ ye, avbe erha kevbe avbe iye eso rrọọ vberriọ o. Orhiọn asẹ, asẹ ne irẹn wa da ye gbangbangban. Ọmwa vbe ra vbe ki ọ vbe rre, ọtiẹn ọtiọnrẹn, ọ ruẹn, ọ vbe gu nọ gu ẹzi yo vbe ekpa ọmọ na na kha na. Ọ wẹ o nẹ wa ma uda, ma uda eke na ma na biẹ o, ovbi irẹn na khin. Irẹn ọmwa sẹ vbọ, ẹ ọmwa ni. Emwa eso wa rrọọ ne uwa ye obọ gbangbangban, wa ya gba ọghe ọmọ vberriọ. Ẹghẹ ma na rhie ibiẹka vbe Ẹdo ne ima na wan, erriọ avbe erha ima gha ro. Ukpọn lughan ne egbe vbe rrọọ kherhe, a i vbe tama. Avbe erha ima ọmwa sẹ, ne emwikemwi ne ima gha ro, emwikemwi ne ima gha khian. Ọ dẹghẹ ra, ọnii ọ wo. Ne ukpogieva, odẹ ọvbehe vbe erha ne ima vbe ya gba ọghe ọmọ o. Ne ukpogieva, ukoko ọmọ. Emwi ne ọ khọn ruẹn u ru. Emwi ne ọ khọn ruẹn ru. Emwa eso wa vbe rrọọ, ukoko ọmọ ne iran koko, iran wa vbe sẹ ọmọ rae. Iran wẹ emwi ne ọ khọn iran, ne emọ ni ya ru emwi ne ọ khọn iran. Ọ wẹ ọmọ nian, ọ ru emwi ne ọ khọn rẹn, ọ rẹn odẹ ne ọ gha la, ọ wa sẹ rae. Ọ wẹ irẹn kpokpo ọmọ, rhọkpa irẹn mwẹ ghẹ kpokpo ọmọ. Ne ọ gie odẹ ma rẹn. I wa ya ye sukuu, iran vbe ye, vbene ọ vbe ye sukuu. Ọmọ ni, Ọ ho ne ọ wegbe, ọ ma ho ne ọ wegbe, ọ wẹ ọ tobọ ru ọre. Ọ de fi ọwa sa, ọ gie a kpila khian. Ọmọ ni ghe wa kpila khian, kpila khian, kpila khian, kpila khian, kpila khian. Ọ do họn ghe okpia, ọ do họn ghe okhuo, ẹyẹn ne ọ gha ru. Iran so wa si ivbi iran rae, emwikemwi ne ovbi iran ru, ọ ma i kan iran. Ẹ ye sukuru, ọ ma obọ yo, ọ ma i vbe kan iran. Ọ kevbe ye ye ye, de ọ tie ebe vbe sukuru, de ẹ tie ebe, ọ ma i kan iran. Emwi ne ọ ma ni ru, de ọ gha khian, ọ de fi ọnii vbe ẹdẹ na dee, ọ ma i kan iran. Emwa so wa vbe ru ọnii. Ọnii mobọ kpọ vbe Ẹdo. Rhunmwuda emwa so gha ruẹ vbe Ẹdo, ọ na wa sẹ ọmọ, emwi ima nẹ do khian khama ọmwa nẹ ọre wẹ, irẹn wa sẹ ovbi ẹre ra ne ọ rhialọ a. Ọ wa sẹ ọmọ ra ne ọ sakan. Ee, wẹ dẹ gba ghọ wẹ. Emwi ne ọ vbe ne wa khọn vbe ọ wa ru. Gelegele, emọ so nọ vberriọ. Ẹdo, ẹdẹ ọ na sunu vbe ẹvbo ima vbe Ẹdo, a ye ukpẹ mu erha mu iyẹ. Ọ wẹ, owẹ wa rhie, owẹ wa so owẹ, ọ wa nọ wa ya lua. Iye owẹ tọ ni ọmọ wa kẹkẹ, ọ wẹ ọmọ ẹdẹ emwi rhọkpa. Erha vbe ye wẹ, ọ wẹ tie wa sa, wa fan fi ore. A kẹ miẹn sokpan a zẹdẹ miẹn yeye, idunmwu, kevbe ẹgbẹ, kevbe ẹvbo ne emwa ni ye, iran ye ukpẹ mu erha, iran ye ukpẹ mu iyẹ. Rhunmwuda vbo, iran ma sikẹ ovbi iran. Ne ukpogiẹ eha, ukoko ọmọ, a ru ukoko ọmọ eha nọ, ne ukpogiẹ eha nọ ọre wẹ, mẹ, ọ ma, mẹ, ọ ma ruẹ ẹre, mẹ ọ ma ruẹ ẹre, mẹ ọ ma ruẹ ẹre. Ọnii ọre ukoko ọmọ, ọghe erha kevbe avbe iye ne ọ mudia ke emọ, iran rhie iyobọ ne emọ, sokpan emọ dẹdẹ mwẹ ẹmwẹ ọghe obọ iran hiehie. Eke ne iran wẹ ne ọmọ ni yo, ọ khian yo. Iran khama ọmọ ni wẹ iran biọ, iran ka sa agbọn khẹ ruẹ. Ẹhẹn, mẹ ọ ma ruẹ ẹre, mẹ ọ tama uwẹ, ẹ wẹ ọ tama imẹ. Iya, mẹ ọre erha, mẹ ọre iyuẹ. Sokpan iran wa vbe ru vbene egbe na ka ne okaro ne na ta ẹre na, ẹo, iran vbe ra da ehọ. Deghẹ emwi rrọọ ne a gha ru ne a ya dia ọmọ ni, iran vbe da ehọ. Ọmwa vbe rre na vbe wẹ, emwi na na ru na, a vbe wẹ obọ vbe vbo, ọ iran vbe da ehọ. Deghẹ ọmọ ni na vbe wẹ, igban rre evba usun iran wẹ, iran vbe da ehọ. Sokpan iran mudia sẹ iye evba, a rhie Ẹdo, a rhie Ikaraba o, erha ọmọ vbe iye iran wa mudia ke evba ke ọmọ ni. Ne a miẹn wẹ ẹmwẹ ne iran gualọ, ọ sẹ ọmọ ni obọ. Ẹhẹn, ekhaẹvbe tọkpa ban, a vbe miẹn egbe ọre o. De erha ọmọ ni, ẹyọ iran ye ọmọ ni ne ọdọ, iran wẹ sokpan ọmọ ọdọ ni, but iran ye vbe mudia kẹ. Iran ye vbe ku ikian ga wẹ ne a gbe iran ọmọ ni, a gbe iran ọmọ ni, ovbi iran nọ. Ẹhẹn, a ye ohan mwẹ ẹgbẹ. Vberriọ, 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 vberriọ. Sokpan ohọnmwẹ ne iran gie ẹre ni tọ yẹ. Ugbo ne iran gie ọvbokhan ni ye tọ yẹ. Ẹhẹn, a ghẹ miẹn ighẹ ọ ya mu owẹ fi igban, iran vbe gbe zọ igban ne ọ rrọọ wẹ ni. Iran wa họ obọ ni yọ ye hia. Ọnii ukoko ọmọ ne ukpogiẹ eha o, ọ wẹ mẹ ọ ma ruẹ ẹre, mẹ ọ ma ruẹ ẹre vbene a wẹ hẹ, wẹ ọ ma mẹ ẹre, mẹ ọ ka sa agbọn khẹ wẹ, mẹ ọ hẹn. Ẹhẹn. Ne okaro ne ima kha wa ta wẹ, mẹ ọmwa sẹ, mẹ ọmwa sẹ vbe emwi hia vbe, ẹmwẹ rhọkpa ẹmwẹ sẹ egbe ruẹ, mẹ ọmwa sẹ, mẹ ọ te emwi ne a ru vbọ. Ẹhẹn, ne ukpogiẹ evba ọre wẹ, emwi ne ọ khọn ruẹn ra ru, ọ wa sẹ ọmọ ẹre ne ọ ya ru emwi ne ọ khọn rẹn, ọ do sanka. Ọ do sanka. Ẹhẹn, ne ukpogiẹ eha ọre wẹ, mẹ ọ ma ruẹ ẹre, mẹ ọ gie odẹ ma ruẹn, mẹ ọ suẹ khian, mẹ ọ sunu suẹ, wa danmwehọ mwẹ. Ẹhẹn. Egbe ne oke, ukpogiẹ eha na, avbe erha ima, iran ya gba ọghe ima, iran su ima, ma danmwehọ iran, iran rẹn vbene odẹ rre. Ẹhẹn, iran wẹ ọba ne ọ mu owo ma emwi ne odẹ rre ya. Ma dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn. Ma do la wẹ eban. Ma do la wẹ eban. Vbene a ya koko ọmọ na, ọ mwẹ iwinwin isi ne ọ rre uwẹ ẹre, ọmọ na koko. Ọmọ na koko, ẹ ye vbe ugbo na gbe, ẹ ye vbe ẹki na do, ẹ ye vbe ebe na tie, ughughan nọ. Rhunmwuda vbo, ọmọ ne uwẹ wa gba oghe ne uwẹ wa ma rẹn emwi, ọ sẹtin do ye sukuu, ọ ra sẹ eke owa iruẹmwi ne ọ ye ni, ọ do miẹn vbene ibiẹka so ya yin hẹ. Rhunmwuda ne irẹn na ibiẹka, bama na wa rhie, ọ wa rhie emwi ne ibiẹka ni o. Ọ wa sẹ owa, ọ do ru egbe emwi ne ibiẹka ni o. A wa gba ọghe ọmọ, ẹdẹgbegbe, ke asọn kevbe avan. Emwikemwi ne ọ ma vbe yin ima zẹ yi mwẹ egbe, ma ke do khian ọmọ, a sẹtin tae. Ighe ọmọ gia o, ighe ọmọ gia o. Ẹ i vba ne iran ye ọkpa kha, ẹ i vba ẹwu ne iran ye ọkpa kha, ẹ o, uyinmwẹ, iwegbe, ẹrhiọn, iyo, iyo, ẹwaẹn, a ye ya gagọ ọmọ khian. Ọ gia do ghẹ nian o, vbene a ya ru ọnii hẹ ototọ ẹre. Ẹhẹn. We have talked about the three styles of raising children. Those three styles are the broad styles. But it takes much more than that to raise children. So there are techniques and methods of raising children. So let us discuss the techniques and the methods of raising children. Look at it. We got this information from memoirs, King's memoirs on the internet. That's where the information came from. Okay? All right, let's look at them. There are nine of them. Nine techniques, nine methods of following children, following children, following children, following children, guiding children, guiding children, watching over children, and directing them. Nine. There are other schools of thought, oh, but we don't want to take everything. But we just collected the best of this to put them into nine. Okay, look at them. Number one, boost your child's self-esteem. Boost your child's self-esteem. By this, we mean that when you are raising your children, boost their self-esteem. Make them feel good about themselves. Do not run them down. Do not make them hate themselves. Do not make them look down on themselves like they are nothing, they are not proper human beings. Do not do so. Some parents, they don't know how to boost their children's self-esteem. They don't even believe that their children have self-esteem. So you look at your child, boost his self-esteem. When the child dresses up, say, "Good, you look like a clerk, as a secretary." Then you make the child look happy. If your daughter is helping you to cook soup, and you leave your daughter for 10 minutes, and when you come back, you come to see that your daughter has been stirring the soup, and you do, say, "Good. Ah, you look like a good cook. Yeah. Wonderful. You even cook better than me." You make your child feel good about herself. About herself. So when your child takes a bath and the body is clean, it's good. You smell good. Wonderful. So you can, "I didn't know you can do this. I didn't know you can do that." But some parents, they run down their children and say, "Ah, look at the bath you took, or look at yourself. You see, you don't even know that water, they don't even get near your ear. Oh, see your hair. You didn't straighten them. Did you wash your hair with soap? You don't know how to wash your hair with soap." Ah, when they dress up, say, "You don't know how to dress up. See, see, see." They point out the one that they didn't do well. They point out the one that they didn't know. They point out the idiot. No. You have to praise them. Let them have good self-esteem. They are human beings. They are great people. They are potentially great people, and let them know it. That the children are, they are great people, yet to prove it. And you have to provide the space for them to prove that they can be great. Number two. Number two, catch kids being good. Catch kids being good. It's very close to what I said just now. That is to say, put your eyes down on your children. Anything they are doing, watch it. And if they are doing good in that thing, praise them for it. Praise them. If you see them doing something good, make sure you acknowledge it. And you can pay for it also. How do you pay for it? You pay for it by giving them a hug. Give them a hug, you're wonderful. Or kissing them. Good boy. See what I mean? If the boy is playing football or whatever, yes, and he's playing well, wonderful. They say you play better than all the other boys. Soccer. You know, and when he come back from school, you look at his paper, his books or slate. Look at it. Oh, so you got 10 over 10. Hey, hey, mathematician, mathematician. Oh, so we have a mathematician in our family. Oh. Or if he did well in reading and say, "Oh, wow, this one is going to be a lawyer." Hey, he can write. Oh. Or if he's an artist and he drew a face, drew something in school, the fine art. Say, "Oh, come." Ah, so you know how to draw like this. Wonderful industrial artist. Give him a name. Give him a name. You compensate him for, give, even if it is money, give. If you don't have money, give him a good hug, a good handshake. My son, you're a great man. Huh? You can memorize. Oh, you're going to be a playwright. Wonderful. So you can memorize. Eh? When he sings, oh, we have an artist here. Oh. Hey, hey, you're going to sing like Victor Uwaifo. Hey? Or you're going to sing like, what was that musician who can sing very well? Uh-huh. So you have a great voice. Oh, I wish I can sing like you. Catch them for what they are doing good. Don't go and stand by and wait for them to do something wrong before you show up and say, "Ah, you should have done it like this. Ah, don't you know that this is this? Ah, don't you know that if you put it there, it is spoil?" You can correct them, though. I'm not saying you don't correct them, but correct them with the good that they have done. Tell them that what they did yesterday is better than this one. I know you can do better. I know you are going to pass. Number three, set limits with consistent discipline. Set limits with consistent discipline. Set limits means tell your children what you will have them do. It's not everything they are allowed to do. What you don't want them to do, tell them. And tell them that if they do that thing, I mean, you pray they shouldn't do it. Or if they do wrong, tell them with the consistent discipline. You know, it may be tell them, give them a time out, go and stand there. I told you not to, what is that? Oh, I told you not to cut the light on. I told you to cut the light off. You didn't hear me? See what I mean? Oh, you are not finished washing the car. Then you went to be playing ball. Ah, I told you, you have to do one thing, finish it first. How can you just leave the car unfinished? Then you went to be playing ball. Bring that ball, bring that ball, bring that ball. Okay, I'm going to keep the ball. You don't play ball today, the rest of the today. Be consistent in what you are doing. Be firm in your style of discipline. Don't move up and down. Tomorrow you say this, another day you say another one. Then they'll be confused. They will not know what to do. They will not even know how to obey you. You see it? Number four, make time for your children. Make time for your kids. Kids here mean children. Make time for your children. All of us, we need to make time for our children. When our children are growing up from age 1 up to 18, we should make time for them. They matter. We should not just go on doing what we want to do and forgetting about the children. Sit down sometime in the day with your children. Sit down to eat with them. Sit down to pray with them. Sit down to watch movie with them. Television. You know what I mean? If they are grown, they are age of 14, 15, 16, go with them to where they want to go in the same car. Provide your presence for them so they will know you care about them. And they have no room to fall out of your hands. I'm not saying you should not let them have a space at all. No. But when you spend quality time with your children, they will not have a room to fail. Some people, they have no time for their children. They are about their business. And they are thinking that somebody else will take care of them. Let me tell you this. If you have the means to hire a house boy, a house girl, or house servant, housemaid, and so on, thank God for that. But don't leave your children entirely to their care. They are not the parents of the children. You are the parent. Just because you have a house boy, a house girl, or a housemaid does not mean that you will not care for your children. You have to make time for your children. Wherever you go, when you come back, ask about your children. Tell them to sit down with you. Ask about what they have been doing all day. Ask about where they went yesterday and what happened. And then ask about their education, their schoolwork. You know what I mean? And you take time to oversee these things. And your children will know that you care so much. So there are nine. Let's stop there. Let's go to do the first five for Edo. Ma ta ba wẹ, odẹ eha ne a ya gba ọghe ọmọ ni khin. Eba ma do te iwinwin izi ne ọ rre uwẹ ẹre. Emwi ne ọ ghi rre ototọ odẹ eha ni, vbene a la hẹ, I la wẹ, ọ ghi ukoko ọmọ na. Odẹ ihinrin ma wa la ta, odẹ ihinrin, I la wẹ ukoko ọmọ. Ihinrin nọ. Wa ya ghẹ o, ọkpọkpa ọkpọkpa. Odẹ ihinrin nọ. Vbe eke ne a na miẹn vbe internet ọ rre evba. Wa ya tie ẹvbo, wa miẹn evba. Ne okaro, rhie igiọdu ne owẹ, rhie igiọdu ne owẹ, rhie igiọdu ne owẹ wẹ, agbọn na na rre na, da dọghe ọ zẹ ye ẹre. U rhie igiọdu ne owẹ ne ọ miẹn eke na rẹn ghe ọmwa rẹn vbe khin. Ẹ ye unu gbe owẹ motọ, ẹ ye unu zuọ ẹre rua, ẹ ye ukpẹgbẹ. Ototọ wẹ ye, rhie igiọdu nẹ, ọmwa na gbọn rẹn vbe khin. Hua. Ọ mudia wẹ hẹn, ovbi na wa wan yọ, wan yọ. Dọ, ọ gua wẹ hẹn, ovbi na ọ mose nẹ. Hua. Ẹko tan dẹ, ọ yẹn tan wa vbe. Okpia. U rhie igiọdu nẹ, ne ọ ya vbe rẹn wẹ ọmwa rẹn vbe khin. Ẹ na ye ukpẹ gbe ọmọ wẹ, uzuwa, agbọn so wẹ, lovbiẹ, udu kẹgẹ, oyi ọmwa ne sẹ eke na re. A wa ta lele hia ni ma họn ẹghẹ ma na rre ibiẹka. Eni ma, eni ma. Rhie igiọdu ne owẹ. Ọ ma vbe ọ rhie igiọdu ne owẹ. Okpia. Okpokhuo. Okomwẹ. U tian wẹ. Họn na, u rhie igiọdu nẹ, ne I ya ghe ọmwa rẹn khin. Ne ukpogieva, tian rẹn ye emwi ne ọ ru ẹse, owẹ, tian rẹn ye emwi ne ọ ru ẹse. U rhie aro lele owẹ, ọ ru emwi ne ọ ma, u tian rẹn yọ. Do ọmọ ne kherhe ne ọ rhie igue ne ọ ma ne ọ wan vbe diguẹ, ọ na ya ka kobẹ, ọ ya kobẹ mu ofẹn, ọ mu gha dee, ọ mu gha dee, u vbe tian yọ wẹ, hẹ, ugbọnfẹn, ọgbẹmiẹn wo, ọgbọ. ọgbofẹn. De te ọ khuin fi, ọ na ya mọtan, ehe, ọmọtan o, ọgbọtan o. Ẹhẹn, ọ fi otọ khian vbe egbe. Ẹ, mu khuin fi, ọ na mu fi, ehe, oko, ọgbofẹn ota kpa, ọgbọtan kpa, ẹhẹn, uzo akpa, ọ i khẹke. Uwa tian. Ọ ye sukuru, ọ mu ebe rre, ọ wẹ irẹn miẹn 10 over 10. Ehe! A mathematician, oko mwẹ. Eh? Ọna na wa re doctor. Ọ re nurse na wa khin, u tian ye emwi ne ọ ru ẹse. De ọ na lẹ hiẹn, ọ na wa sun u tian rẹn yọ. Ọkpọkpan, ọ na wan u tian rẹn yọ. Emwi ne a tian ma ẹvbo, ọhọn nia. Emwa ne gie ẹgbẹe ni kadaba na wẹ ta a rhie igie ọdun nọ mọ. Ọmọ ẹre wa khian de, ọ khian nẹ o. Ẹhẹn, wẹ wa ko ugbo rre, a ke ẹki rre, a ke uwu ne ọmọ lare, lare o, dede, dede, dede. Ye gele wa dọgbe wa tu lẹ, dede, dede, zigha, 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 u do tẹn mu, dede, wa tẹn mu. Wa tẹn mu, u mu ọmọ dede gbigbe. Ẹhẹn, ọmọ ni wa rẹn wẹ, irẹn wa mwẹ emwi ne irẹn khin ne iye irẹn na, a i rhie irẹn na. Do okpia khin mu ọmọ ni, u mu esu lele, u mu iyabọ, u mu esu lele. Irẹn wa ke dọ ne a ghe emwi a ghi ne otọ, ẹke ya wa rhiẹnrhiẹn ọmọ ni. I vbe rhie imẹ ya ru mẹ o. Ọ wa ghe emwi ya ghi ne otọ. Ẹhẹn, imẹ i wa do tan ba imẹ vberriọ, wa te, wa tan te ne kẹ ma miẹn. Ọ mwẹ emwi ne ọ khin nọ mọ. U tian ọmọ ye emwi ne ọ ru ẹse. Vbe ye ikọbọ nẹ, ye naira nẹ, ne u ma vbe ye emwi ne u sẹ obọ. U sẹ obọ, agbọn ya gha họn u tian vbuẹ. Ne ukpo gie a, gbe uhi ẹmwata nẹ, gbe uhi ọghe ẹmwata nẹ, ọmọ. Uhi ẹmwata, ọ uhi ẹmwata. Uhi ne a sẹtin mu sẹ. Ẹ i re uhi ne ẹmwẹ emwi ne ọ de mu. Kọma rẹn vbe u ma ho ne ọ ru emwi na na, ẹ i wẹ o, rhunmwuda ẹ ma. Ọ na wẹ, uwa vbe rhie oya yọ. Ya mu, mudia ba, ye obọ na dukhun. Ọ ghe emwi ne irẹn ru ne irẹn ma ru ẹse. Deghẹ kẹkẹ ọ fi yo na die owa ya, wa miẹn uhunmwu kẹkẹ do, u da ye. Wẹ, a khuẹ khian uhunmwu kẹkẹ na. U gie uhunmwu ma he ruẹ ne a ru ọvbehe. Ọ vbe ne irẹn ru ni, u wẹ dan werriegbe wẹ, u dẹgbe ladian, u dẹgbe yo ẹre na. Uwa te, uhi ne u gbe ye ne ọmọ wa ọghe ẹmwata. Ẹ i re uhi ne a sẹtin mu sẹ. Ẹ i re uhi ne a gia mu sẹ. Uhọn, ẹ gie wẹ do miẹn wẹ emwi ne u ta vbe emwi ne u ru, u gha nọ. Ne ukpo gie nẹ. Gha mwẹ ẹghẹ ne owẹ, gha mwẹ ẹghẹ ne owẹ. Yọ ni kha wẹ, wẹ wa ru okhuẹ khian, irẹn wa vbe a ru ọghiẹn khian. Ẹdẹgbegbe, ẹdẹgbegbe, u tie owẹ. Emwi hia vbe a ye ẹre na. Sukuru wa yo, wa vbe ẹvbo. Ẹki ne uwa yo, wa bọ de hẹ. U gha nọ ta, u gha mwẹ ẹghẹ nẹ, tota na rri evbare. Wa rri evbare, irẹn vbe a rri evbare. Ọ te ya sa mẹ guẹ wọn. Uhọn nian, u khama wa vbe ọ khian gba rri evbare ẹdẹgbegbe. Ẹhẹn, tota na na erhunmwu. Ọ rẹ u mwẹ ẹghẹ ne irẹn. Eke ne ọ rhie uwa sẹ yọ. Eke ne ọ rhie uwa, wa ye imoto wẹ mu Sudan ni, wẹ ke a rrie eke ne uwẹ rrie. Ọ rẹn u mwẹ ẹghẹ ne irẹn. Ẹ ghe wa biẹ ọmọ, wẹ rre emwi ne ọ ru, irẹn vbe emwi wẹ ru. Erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Ne ukpo gie isan. Rhie uyinmwẹ ne ọ maa nẹ, rhie uyinmwẹ ne ọ maa ne owẹ. Ayọ ni kha wẹ, ẹsua wẹ ru emwi dan. Ẹsua wẹ ru emwi dan. Rhunmwuda emwi dan ni wẹ sa ru ni, irẹn khian rhie ẹre o. Ọ gha rhie ẹre. De uwẹ, uwẹ gha yọn na da ima, ẹsua wẹ da yọn. Ne uwẹ ru koko, siga na si ghẹ, itaba na si mẹ ma, ẹsua ẹre siẹ. Uwẹ gha la amoghẹ ma, ẹsua ẹre gba la amoghẹ. Uhunmwu a. Igbinna, deghẹ ma, ẹsua ẹre gbinna. Emwi ne ma, emwi ne ma, emwi ne ma, emwi ne ma, ẹsua wẹ ruẹ. Wẹ rhie uyinmwẹ ne ọ maa ma. Deghẹ u gua da ehọ, u gie vbe uwa dẹghe vbene u ya da ehọ hẹ. Deghẹ te uwa gua mu egbe ẹsẹsẹmwẹse, uwa mu egbe ẹsẹsẹmwẹse ne uwẹ a dẹghe ghe a wa mu egbe ẹsẹsẹmwẹse. Akpakọn, ta, a gbe ito. U bẹghe ẹre. Uyinmwẹ ne ọ maa ni, u sẹ ye oyowa otọ. Uyinmwẹ ne ọ maa sẹ ye otọ. Irẹn gha ya yin uyinmwẹ nẹ, u nọ ẹn, de kere uwẹ na miẹn ọna, wẹ miẹn imẹ vbe ọna. Uwẹ na miẹn oghe ne u ta na, wẹ miẹn imẹ to oghe. Ọ gha ma wẹ vbene a to oghe, ọ khian ta khian rhunmwuda wẹ ọ ma re. Deghẹ ọmwa do sobọ ru owẹ, a khama rẹn ru owa. Oghe ni khin. Ẹ i ye uyinmwẹ ne ma ne owẹ ne ọ dẹghe, ma uyinmwẹ, urhi uyinmwẹ ne ọ ma nẹ. Ma vbe werriegbe rre ban. We come back to parenting style, method. We want to treat the other four methods now. Number five, we stop in number four. Number five, be a good role model for your child. Be a good role model. Children learn better by watching others. So role model is somebody who is behaving before a child, and the child will buy into that kind of life. You be the role model for your own children. Don't wait until that the children will learn at school, the children will learn at a club. Oh, what about you? If you don't believe in drinking alcohol, don't drink alcohol in the presence of your children. If smoking is not good, don't smoke in their presence. If womanizing is not good, don't womanize in their presence. If flirtation is not good, don't flirt in their presence. You see it? Be the role model for your children. If you think waking up early in the morning is good, it's a good thing, you wake up early in the morning every day. Let your children see that you wake up early in the morning every day. The same thing with going to bed. Your children will learn best by what they see you do. You be the role model. Be a responsible mother. Be a responsible mother in the front of your children. Don't let your children go and borrow how to cook, how to clean from other people. No, you teach them. You be the role model. You stand by them, you do it with them. Number six, communicating is a priority. Communication is a priority. You have to talk with your children. Don't just keep mute and expect them to learn. No. Communication. You have to communicate with them. Ask them what is going on in their mind. Ask them what they want to do now. Ask them where they are, where they are finished, and then how you can help them. Even if you don't have the means of helping them, but ask them first. Then they know and see that you are interested in them. Communicate with them. When they sit down, just sit down there like that. Call them and say, "What are you thinking about? What's in your mind?" You're thinking and thinking. You see them frowning their face, ask them, "What's wrong? Why are you frowning your face?" If you see them smiling, smiling, say, "Eh? I can see you smiling, smiling. Did you get something? Eh? You have something? Show it to me." You know, communicate with your children. These young, especially the teenagers, there's a whole lot going on in their mind. You have to find out, you have to ask them questions and try to find answers for them. Okay? Number seven, be flexible. Be flexible. The things of this world, they are not repeated. It's not how everything were yesterday that they will be today. So be flexible. You say you are not going to, let's say, you are not going to go with somebody to some place, but then the weather may change. So you can adjust and go with the person and say the weather is better now. Or if you said you were going to go somewhere, but before daybreak, there was snow everywhere, you can change your mind. You know, you wanted to take your child to, your son to somewhere. Now it's snow everywhere. You be flexible. Be flexible. Don't be a robot. Don't be riveted. So your child will also know how to adjust in life. All days may not be good. All days may not be bad. Let us learn to be flexible and adjust our programs. All right. Number eight, your love should be unconditional. Your love for your children is unconditional. No matter what happens, you love your children. You love your children. If your child does something wrong, don't just run away and condemn your child. No. Be near your child to show your child where he went wrong. Let your love be unconditional. When it's unconditional, whether it's right or wrong, you still love your child. You see it? You love your family. You don't only love them when everything is going on fine. And then you hate them when something is not going on fine. No. Love is love. Let it be the love of God, which we call agape love. Let your children see that you love them no matter what. If your child is involved in something you don't like, first of all, you have to bring your child home and find out what happened. And then you correct your child. And then you still love your child anyway, even though he did something wrong. The love is unconditional. Number 9, know your own limits. Know your own limits, your own needs, and your own limitations. Your own, about yourself. You have to recognize your own needs, you know, and your limitations. Don't try to be what you are not. Where you need help, you admit that you need help. You might need the help of a counselor outside your own family. It could be your grandfather, could be your pastor, could be your imam, whoever. You have limitations. It's not everything you can do. If you don't have money for something, say so. And you have to adjust on how to manage until you get to the time when you are able to provide that thing. Because you don't have that money all the time. So you have your limitations. There are certain things you cannot do. You have to admit it and take care of it. Thank you. Ọ ma he fo, ma ka ta ban, ọ ghi hin nọ, ma na ka te isẹn vbe ọban. Vbene iwinwin idin na ya gba ọghọmọ. Ne ukpogiẹ han, gha gu owẹ guan ẹghẹ hia. Gha gu owẹ guan ẹghẹ hia. Ọ khẹke ma gu ivbi ima guan. A ma rẹn emwi ne ọ rre iran orhiọn. Ọ gha si aro gba, u tie ẹre wẹẹ, I, vbọ khin? Wẹ si aro gba. Vbọ khin? Uwa vbe ọmwa gue a? Oha. Emwi rrọọ ne uwẹ gualọ. Ọ miẹn itọ yi ha, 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 ha. U vbe khama ẹn wẹẹ, vbọ khin? U vbe nọ ẹn. Wẹ, vbọ mu vbọ khin? Ne ọ na ha, ha. Gualọ ototọ ẹre rhunmwuda ivbi eso rrọọ sunu ibiẹka, iran tama ọmwa rhọkpa. Iran tama ọmwa rhọkpa. Gha gu owẹ guan. Okpia ne ọ gu ẹre guan, ọ gha okhuo ne ọ gu ẹre guan. Ma miẹn avbe ibiẹka ikpẹkẹ, ibiẹka ikhuo ne u miẹn na, a rhie emwi ọ rhie iran orhiọn. A rhie emwi ọ rhie iran ekhọe. Wẹ ma rẹn ne ọ sunu vbe sukuu. Wẹ ma rẹn ne ọ sunu vbe ikun ne iran yo. Rhunmwuda ọnii, gha gu owẹ guan, ẹghẹ ni owẹ do rẹn wẹ, uho ne u rhie iyobọ ne irẹn. Ẹ gbe wa, gbe wa, gbe wa, gbe wa. Ẹ o, u wa da ehọ, kakabọ a mwẹ ehọ ne a ya da ehọ ọghe owẹ. Ẹghẹ ni irẹn do rẹn wẹ, ẹhẹn, wa ya gu ẹre guan, ohan mu irẹn. Ọ ta ẹmwata ne ọ rrọọ ọmwa. Wẹ vbene emwa sẹ uwa ye ẹghẹ nẹdẹ. A gha gbe ọmọ, wa gbe ọmọ, wa ma ẹre wa nọ. Iran, emọ a kue vbe emwi dan. Ohan i gie miẹn kue vbe irẹn vbe emwi ni, rhunmwuda vbe irẹn rẹn wẹ, irẹn gha miẹn kue ghe irẹn gele vbe emwi ni, ubi, okhokho, asan, ẹ wa nọ. Rhunmwuda ọnii, ohan i gie miẹn ta ẹmwata. Ẹ i tọte nọ to ghe o. Sokpan irẹn wu, irẹn gha ta ẹmwata, hey, ọ rhie ọghe fo. Ohan i gie irẹn guan. Wẹ gha nọ wẹ, ẹghẹ ni wẹ do ka ba iyẹn egbe nọ wẹ, ta ẹmwata ma, ta ẹmwata ma, ẹ i ta, ẹ ta. Ọ te rre unu uwa o, sokpan vbene u ya yin, ohan i gie ta ẹmwata ma wẹ. Gha gu owẹ guan ẹghẹ hia. Ne ukpo ghi hiọn, gha bọzọ emwi ruẹ ru, gha bọzọ emwi ruẹ, gha bọzọ emwi ruẹ, gha bọzọ emwi ruẹ. U vbe bọzọ ẹe, u mu emwi gbangban gbe. A wa mu emwi gbangban vbe ẹghẹ hia. Ẹmwẹ agbọn na, ighogho nọ, ọ lọ khiokhi. U vbe zẹ ya bọzọ ẹe, ne u vbe ghe odẹ vbe ne a la ru emwi ni. Ne u vbe ghi ru ọvbehe na vbe zẹ yọ. Wẹ vbe ya nọ ọta, de erriọ ẹvbo hia vbe ya ruẹ. U vbe nọ ọta ghe, wa vbe miẹn odẹ vbe rrọọ ne uwa vbe ya ruẹ ne ọ ma sẹ wẹ. Ọmọ ne a gba oghe, rhugbain, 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 ẹ muẹn. Ọnii ọ si ẹre ne rhugbain, rhugbain, owa ne rhugbain, rhugbain ye, ọmọ a wa miẹn ke lalẹ fua. He, obọ ghi vba ẹre. He, obọ ghi vba ẹre. Ọ ghi ghọghọ yẹn lẹ fua vbe owa. Ọ wa lẹ fua ya ru nẹ ọre. Emwa eso de wẹ yi, ovbi okpia na na wa khin na. Yi, ovbi okhuo na na wa khin na. Yi, iran wẹ, ẹ i rẹn ọ biẹ muẹn, o, ẹ i rẹn ọ biẹ muẹn. Wa ghe, owẹ mu emwi gbangban gban gbe. U dẹdẹ bọ zọe. Wẹ vbe zẹdẹ a bọ zọe. Ọnii ma rhie ma wẹ wa ya ru emwi nẹ ọre. Sokpan wẹ bọ zọe rhunmwuda wẹ Osanobua. Bẹghe ẹre. Ukpogiẹ, uwẹ mwẹ owẹ ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Wẹ mwẹ owẹ ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Ayọ na kha wẹ, a wẹ mwẹ na wẹ mwẹ ovbi ọmwa. Ẹgie gha re ọghe aba wẹ. Ẹgie gha ghi yẹyẹ. Ọ gha ghẹ ẹmwata, ẹkuata ọghe Osanobua. A wẹ mwẹ ne Osanobua mwẹ ghi ma ne emwa na gbọn. Ọghe Osanobua udazi, ọ wegbe gbangban, a wẹ mwẹ. Ma rhie aro khọ, Osanobua wa hi ma yọ wa na gbe ogie na wa. Ẹ o, ọ ye ya bi ma. Ma miẹn ko ya bọ ma. Wa wẹ mwẹ owẹ, wa wẹ mwẹ owẹ ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Jọna ko ewu emwi dan, ọ vbe tama ruẹn, wa tama ruẹn, u vbe ya bọ ẹre. U vbe ya bọ wẹ Osanobua. Ọna, uwẹ mwẹ owẹ ọghe ẹsẹsẹ mwẹ ẹse. Ọghe uwẹ mwẹ ọghe imama se, ọghe imama se, de emwi kherhe wa sunu wẹ wa lẹ fua, wa hẹ yọ. Iya, erriọ ma nọ, erriọ ma nọ. Wa wẹ mwẹ owẹ, uwẹ mwẹ owẹ ya si biẹ, la sẹ ẹdẹ do keke. Ne ukpogiẹ hin. Wẹ vbe mẹ ọghe uwẹ ne ọ ma. Wẹ vbe mẹ ọghe uwẹ ne ọ ma. Mẹ uwẹ ne ọ ma. Wẹ vbe mẹ ọghe uwẹ ne ọ ma. Yọ ni kha wẹ, u vbe gba ọghe egbe wẹ. Emwi ne u sẹtin ru, ẹ gbe obọ yọ. Emwi ne u sẹtin ru, u ru kherhe kherhe. Wẹ vbe mẹ uwẹ ne ọ ma, wẹ vbe mwẹ emwi ne uwẹ vbe gualọ ne uwẹ ma he miẹn. De igho nọ o, ẹhẹn, de egbe na mwẹ emwi nọ o, ẹhẹn, ma miẹn, de ẹwaẹn nọ o, ẹhẹn, ma miẹn, de uga mwẹ Osanobua nọ, ẹhẹn. U vbe mẹ uwẹ ne ọ ma. Rhunmwuda okoko ọmọ, ọnii ma rhie ma wẹ ghi ọmwa na agbọn. Ọmwa na agbọn uwẹ ye khin. Ẹdẹ vbe ta wẹ, ọ lu iran ne ọmọ, ẹ wa si rre egbe ẹro. Ẹhẹn, wẹ vbe gba ọghe uwẹ, wẹ vbe mẹ uwẹ ne ọ ma. Ne uwẹ ye vbe khian ọmwa, ne u miẹn eke na vbe tọ, ne u miẹn eke na gba ọghe ọmọ ni so keke. Oghian na do de egbe otọ, dia kha wẹ, vbe I gie emwi o. U lẹ ẹre lẹre ne u ru evbare ne ọmọ, u lẹ ẹre lẹre ne u ru evbare ne ọdọ. U na rhie owẹ, u ye owẹ bẹ ibaku, u ye owẹ bẹ ibaku, u ya huan wẹ, ovbi akho wẹ wẹ, ọ wa kpẹn giẹn. Otọ hiẹn gha ye. Ọmọ ne uwẹ rhulẹ ye ebo rhulẹ rre ba, wẹ ma ye ẹtin gba ọghẹ. Ma miẹn. Rhunmwuda ọnii ẹghẹ wẹ vbe ghe otọ a rhie owẹ yi. Ne uwẹ do huan wẹ. Irẹn vbe nọ ne emwi ya. Igho nọ u vbe zẹkọ. Ne uwẹ mẹ ya do fi ugbọn. U vbe zẹkọ. Họna, ighe ibata, ighe oka, ighe emwi urhu, wa rhie kherhe ne obọ vbene ọ khẹke. Sokpan wẹ vbe ye ne uwa ye do ize nọfua vbe ẹki, wa ye do umwẹ vbe ẹki. Ẹ ne uwẹ sẹ ke ma miẹn wa dize nọfua, rhunmwuda ovbi okue ya ne obọ ẹre ya de ibata. Erriọ ma nọ, erriọ ma nọ. Ẹwẹnwan o, ẹwẹnwan. So what's the summary? The summary of today, we have a Bible passage to summarize. Biblical summary. Train up a child. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Proverbs 22 verse 6. That's the conclusion. Train up your child in the way he should go while he is young. When he becomes old, he will not depart from it. Every aspect of life, train up your child. in the way you want your child to go while he is a child. That's the time to train him. When he is old, he will not depart from that way. If you train him to be a truthful person, he'll be truthful. You train him to be hardworking, he'll be hardworking. If you train him to be clean and neat, he will be clean and neat. When he is old, he is not going to depart from that way. The word of God has spoken. You know, okiekie ẹmwẹ na na khama. Okiekie ọre wẹ, wẹ ma ọmọ emwi ye odẹ ne ọ gha lele, ọ ghẹ ghi wan nẹ, ẹ i sẹtin la hin rre. Wẹ ma ọmọ emwi ye odẹ ne ọ gha lele, ọ ghẹ ghi wan nẹ, ẹ i sẹtin la hin rre. Ebe itan uhunmwu eva yan gie ovbi ihan. Ẹmwẹ Osanobua nọ o, a i sẹtin ma ẹmwẹ Osanobua. Ọmọ ra gha wan dee ni, u ma emwi ye odẹ ne ọ gha lele. Ọ ma wẹ ne u gbe ẹe ua, ọ ma wẹ ne u ya ama yọ egbe, ọ ma wẹ ne u fi emwi yọ aro. Sokpan wẹ ke ma emwi ye odẹ ne ọ gha lele. Ọmọ ne a ma emwi, awẹ ọkpa ya rẹn, ọ gha mu okpia ne ọ ma emwi ye odẹ ne ọ gha lele, ne ọ gua gba ọghe gbe ẹre, ne ọ gua gba ọghe gbe ẹre, ne ọ gua ye ukpọn ne ọ mose, ne ọ gua rre degbudiọ rre vbe owiẹ, ne ọ gua ru iwinna ne ọ kẹkẹ. U ma emwi ne a ya gbinna khian, ne ọ mu ne a si ẹmwẹ rre. Ma emwi ne a ya lu, ne a ya lu igho hẹ, mu ne a mu egbe rrie otọ hẹ. Te ya igba nẹ, ọ ye sukuru ọ rhie egbe ma. U ma emwi. Rhunmwuda ọmọ ni ẹ wan nẹ, vbene u ya ma emwi ni, ọ khian do gha ladian vbe ẹdagbọn rẹn. Vbene a rhie egbe ye iwinna, vbene a ya to ọmwa vbe, vbene a ya ru iwinna ne ọ kẹkẹ ọmwa, vbene a ya tete egbe. De ọmọ okhuo nọ, vbene a dọlọ wa ye dọlọ odẹ ye. Okpia ne ọ rhie ẹre ọghọ hua ghi miẹn okhuo rrie. Owẹ ne okpia, okhuo ne ọ miẹn ọghọ, miẹn okpia ne ọ wu obọ ne ọ rẹn ne egbe. Iya, emu ghẹ wan nẹ, emwi ne a ma ẹvbo iran rrọọ ọvbokhan, iran i la hin rre. Iran ye kherhe ne iran na dia iran. Wẹ gha wẹ ọghe Osanobua vbe ọghẹ ne ọ khẹke, ọ fiangbe nuẹn, ne ọ wẹ gha ọkpẹmwẹ vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ukpẹmwẹ nọ o. We thank God for today. It's the conclusion of the matter. We thank God for you all. Happy New Year in advance. Today is 29, tomorrow 30, the other day 31. So we will see you in the year 2022. May God bless you. I want to register my appreciation to you for showing up, for being here on this my program throughout the whole year 2021. I thank all of you who came to see what we are doing here. I am grateful to you. Even though we have not reached a point of recognition, but we thank God that you are here. If you didn't come, I can't be talking to myself alone. All of you here and many more. I just thank God for you. Sayam, Glory Yamu, Andrea Mato, Esewi, News NC site, Iye Osamen Yobo, ECOWAS, Jazzy Jazz, Antonia Tadiyen, and many more. Those who are not here today, Solomon Demudia, Kennedy Obiasogie, and so on and so forth. I thank you all. God bless you for being with me throughout this year. Another year is coming. We have more challenges, more work to do. I pray you, God will spare our lives that you may be there. Happy New Year to you. Amen. Amen. Wa hia ọbẹmwi ukpo, tu okpia tu okhuo. Wa hia ọbẹmwi ukpo. Ẹhẹn. Isẹ logbe, ogbe isẹ na. Ẹdo hia wa ọbẹmwi ukpo. Ẹhẹn. Ẹ ugbe ma vbe gba rrọọ, ẹtin Osanobua. Iro ni le emwa na kpọnmwẹ wa hia fẹfẹfẹ ne ọ mudia ke mwẹ ya vbe ọghe Ẹdo vbe ukpo na ne a tie 2021. Ikpọnmwẹ ya fẹ ne ọ rre, wa i tota, wa danmwehọ mwẹ. Ikpọnmwẹ wa hia fẹ, etẹn mwẹ ni ikpia, etẹn mwẹ ni ikhuo ne wa vbe rre, ne wa deba mwẹ wẹ, ẹ i ya rre emwa na rẹn na. Osa ya mwẹ ẹse wi, ọmwa khin o. Glory ya mu ko yọ o, ọtẹn mwẹ. Andrea Mato, ituọ. Iye, ọmwa ne ọ ke Russia rre na, ediọn ẹgun mwẹ ta, News NC.site. Ko yọ ovbi erha mwẹ o. Iye Osamẹ Iyobọ, ne ọ ke Holland rre, yọ wẹ o, iye nọkhua, afiangbe uwa miẹn. Wẹ na wa do rhie egbe ma, wẹ iye ima vbe emwa na. I tian wẹ o. Ẹhẹn. ECOWAS, I tian wẹ o. Jackson Jazz, I tian wẹ o, ọbokhian. Yare, yare. O. Antonia Otanẹyẹn Arigbe. Ọ vba wẹ khin, ọ vba wẹ khin, ko yọ, ko yọ. Avbe etẹn mwa so rrọọ ne ọ ma rẹn ẹtin rre na, wa gie otu iran mẹ o. Vbene ọ te ima ye Solomon Idemudia, ẹ te gbẹdẹ ẹre. Erriọ vbe ye ghe Kennedy Oviasugie, ẹ te gbẹdẹ ẹre. Erriọ vbe ye ghe brother ni, iran te gbẹdẹ ẹre. Iran ma rre na, wa ghi iran rhie isi rhunmwuda emwi kpo. Ẹ wa hu iran do, khama iran gie otu iran o. Iti ima ne ma rrie na, iran wa bun o, iran wa bun. Khama iran gie otu iran. Ediọn khian wẹ imẹ vbe kpọnmwẹ uwa, ma na rre evba ne imẹ. Osanobua vbe a rre evba ne uwa o. Osanobua vbe mudia khọ uwa o. Osanobua vbe fian uwa o. Eni ya fẹ Osanobua ru ne ima kpo na. Iran Osanobua na wẹ ne ọ sẹ ukpo nọ dee. Vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ẹdo! I tu uwa o, Ẹdo ne ẹvbo erha mwẹ, Ẹdo ne ẹvbo iye mwẹ, ẹvbo uwa ye mwẹ gbe o. Ẹvbo uwa ye mwẹ gbe, ma miẹn Ẹdo ne mẹ wa zẹ na, ọ wa re ọyẹnmwẹ ne imẹ wa mwẹ. Ẹdo ne wa zẹ na ke Ẹdo ne imẹ wa gbẹn na, ọ wa re ọyẹnmwẹ ne imẹ wa mwẹ. You know, izẹgho yogho rrie ẹmwẹ agbọn na, ebe na ye tie, a sẹtin ta. You know, university ne mẹ wa yo. Ọ wa tie ebe, tie ebe, ye vbe Nigeria na tie bachelor's degree vbe Nsukka. Avbe sẹ ẹvbo na do ye ru masters. Avbe ke akpa na ya ru master ne ukpogieva. A do ru doctorate ne ukpogieva, ọ ya gba vbe nẹ. Ehia fẹ, a miẹn eke ne ọ kpẹn ebe yi, a sẹtin ta, na ye biẹ ọkpọ mu. Nọ, ehia fẹ ma ma vbe Ẹdo ne imẹ wa zẹ na. Ẹdo ne imẹ wa zẹ na ne wa ru erha mwẹ ru iye mwẹ na. Ọ wa rhiẹnrhiẹn mẹ, ọ wa sẹ ọyẹnmwẹ mẹ. Ẹ i na wẹ ne I vbe gbẹn kherhe, ne I vbe te kherhe, ne I vbe ma mwa vbe kherhe, I te tọ te kpẹ. Osanobua ne ọ gie mwẹ mu sẹ vbene o, isẹ. Ẹdo gha ma o, isẹ. Ẹdo gha tọn mu o, isẹ. Ẹdo gha rẹn egbe o, isẹ. Ẹdo gha mwẹ iyobọ o, isẹ. Ẹdo gha fe o, isẹ. Ẹdo gha mu sẹ vbene a ho o, isẹ. Wa do, Ẹdo, wa do. Wa wẹ iran ya do, wa wẹ iran ya do. Esẹlogbe, wa bu emwi kpo, ya khua ghi la kpọgbọn. Ya khua uniẹn, a khua 30, 31. Uniẹn ukpọgbọn. Ẹhẹn, uzọ ne ọ dee ukpọgbọn ghi nọ. Uzọ ne ọ dee ma i miẹn egbe, ukpo ne ọ dee ma i miẹn egbe. Ukpo ne ọ dee ma i miẹn egbe o. Ẹni a la ukpọgbọn oghọghọ ma ye o ne egbe mwa. Ẹmwẹ uwa hia ye mwẹ o. Ẹmwẹ uwa hia ye mwẹ gbe. Kpọnmwẹ Osanobua ghi uwa hia fẹfẹfẹ. Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. Wa na mudia ke mwẹ, ẹni rhiẹnrhiẹn mwẹ gbe vbọ. Osanobua vbe ye mẹ rre, mẹ a vbe ye uwa rre o. Ẹhẹn. Ne Osanobua ru ukpo na, ne ọ ru ukpo ne ọ do khian sẹ. Isẹ, isẹ. Ọmwa mwẹ emwi ne ọ ho ne ọ ta, wẹ ne ọ gbẹn ladian ne dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, de emwi eso rrọọ ne u ho ne u tama mwẹ, emwi ne u ho na ru ukpo ne ọ dee, u ho ne u gbẹn ladian ne dẹghẹ ẹre. I want to hear suggestions from you. If you are suggesting something you want us to do in the year 2022, I want you to write it out. Write it out, not only today, write it out anytime and send them to me so that I can go by what you suggest, if it is possible. All right? I want to hear from you, audience. Do you have any topic that you want us to deal with in 2022? Write it out and send it to me. Send it to me. Send it to me on this YouTube. I will get it. All right? Make suggestions. I want to hear your suggestions. But above all, I want to tell you that I appreciate your being with me all year long. Without you, I couldn't have done anything that I have done. Though we have not reached the point of excellence where we can be recognized by YouTube. We haven't got there yet. But whatever we have done, we are grateful to God. And I am here thanking you. I'm telling you, you do well o. You do well for me o. You do well for all of us o. You do well for Edo. Wa be wa wẹ do, wa be wa ru nẹ do, wa ko yọ o. Wa hia wa wan, a miẹn ne ọ gbẹn emwi ladian. Wa gbẹn emwi ladian, mẹ vbe dẹghẹ ẹre. Wa gbẹn emwi ladian, mẹ vbe dẹghẹ ẹre o. A yan emwi ukpo, wa ma vbe mu a yan emwi ukpo rre na vbe do sa vbọ. Ọ na ye vbe udiọn o, sa vbọ, sa vbọ ghere, sa vbọ. Wa vbe ma yan emwi ukpo. Wa vbe ma yan emwi ukpo rre na vbe ta vbọ. Iye nọkhua. Iye Osa Iyobọ vbe Holland. Ẹhẹn. Ize emwi ukpo wẹ ma wa ba. Ize emwi ukpo wa kua wa rrie ya. Erriọ ma nọ. Andrea Mato. Ize emwi ukpo vbo wẹ ma vbe ẹdẹ fiẹ. ECOWAS. ECOWAS. Odukhunmwu, ayọn odukhunmwu ni, wẹ ọkpa wa de hia. Wẹ ma vbe yi ma rre, ma ni vbe rre America. Eya, ẹhẹn. Iye ima Osa Iyobọ, ẹhẹn, isẹ logbe o. Isẹ logbe, logbe isẹ na. Ẹhẹn, wẹ sẹ o. Ebọntae, ebọntae. Ogiẹ kua, ogiẹ ma gha miẹn o, isẹ. Gbọdọnde na, ogiẹ ma gha miẹn, isẹ. Igho ne ima mwẹ, ma gha mwẹ ba, isẹ. Emọ ne ima mwẹ, ma gha mwẹ ba, isẹ. Ọmọ ọgbọn, igho ọgbọn, owa ọgbọn, emwi ya fẹ, isẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Andrea Mato, u ma guan nian, owa owan. Ere Jackson Jazz vbe ye. A gha wa. U ma guan. Okay o. De wa wẹ ne I sa ne uwa yọn na ni sẹ gera. Ne I vbe sẹ gere ne uwa vbọ. Ẹhẹn, isẹ, isẹ o, isẹ logbe. Thank you all very much, and God bless you. So our next program will be on Wednesday. Wednesday. Oh yeah, I better say this. We are not coming here on Friday. Please, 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 please. We have no program on Friday. I told you last week. So Friday is New Year's Eve. Okay. So while we are still 1 o'clock over here, it's already evening, night in Nigeria. And so people, they are already gone to church. You know, they go and spend the old year into the new year in church. So we don't want to be doing something here when some people on some part of the world, they're already in church. So that's why we are not having any program on Friday. So our next program will be on Wednesday. On Wednesday, 1, 2, 3, 4, 5. January 5. Wednesday, January 5 will be our next program. That's a week from today. So I will see you on that day, a week from today. Take care. Don't drink and drive. If you drink at all, drink responsibly. Okay? Don't drink and drive. Whatever you do, you do it moderately, and the Spirit of God shall direct you. May God bless us. May God cause his face to shine upon us. May God be gracious and merciful unto us and grant us peace. The grace of our Lord and Savior Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit of God descend, descend, descend upon us and abide with us now and forevermore. Amen. Ẹsọhẹ Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, ọvbokhan Osa do gbe uwa, akugbe Osa do huan. Tore o, tore o, tore ne u deba mwa, ne u gu ima gha rrọọ, ne u ka ru ne ima, ne u ke iyeke ne ima, ne u gha sa mwa, ne u gha ru gue mwa, te I ke ban vbe gha ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ, isẹ. Bye bye o. Ma die evba na vbe Friday o, ọ khin uzọla nọ dee, ẹdẹ Wednesday uzọla nọ dee. Wa hia bye bye o. Isẹ logbe o, wa bye bye. Wa mu ẹna ye foto. Wa bye bye o.